Romo kwanyo nyuto gin etiyo kwede. Eni jami ni en ma kitiyo kwede i kom dek. In dong ikub ki en dong. Owete mako yen aye mako an. Let her pick them first. Ma eni gin ma yam acwalo iye cupuria ma yam acwalo myel ki kwon ka imyelo ki kwon canne en ma eni gin ma kitoko kwede in itye ka imyelo kwon itoko dong iketo eni dong ginne eni icanne eni man me latok kwon. Ki en atabo eni ka itedo ci myero iti kany ki dong gin ma tye ka in itoko kwon can dok tye ma in iumo kwede calo can akwaya eni akwaya eni iumo ka itoko can akwaya eni iumo ki kwon kit ma nya acwali tiyo kwede iumo ki kwon kuman. En olok kwon en en imyeno ki kwon kany eni iguro ki dek. Man jami ma jang acwali tiyo kwede eni ma ka itye ki lapena iguro ki lapena eni ka ilyero kor ipiyo ki dek papate eni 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 man iguro ki dek mubedo pepek macalo lapena en aye iguro kwede en kit ma yam acwali tiyo kwede en eni mino ryeko ma acwali ongolo kit me yubo ngo gin acama gin tiyo kwede guyubo yen. Pien onongo kare ca nyonyo mumene pe, mano gang mumene pe, ci en jami ma gin onongo obedo ka tic kwede eno. Gin bene wigi ryek ineno gutamo gwoko bene maleng pe bedo macal en omar. En Gin eno tye i gangi pa dano weng. Kare ca en etiyo kwede en eni weng. Onongo gino mo pud pe i lobo. En tako eni in imito kono, ka imito myero kipwonyi, imito mot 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 mot. Ka anyira macar yoko ci keto ci dong obedo dong kec. Ee, mukene ka inen tako pe agulu macalo kiti eni, kilengo tenge ci ilworo kwon mot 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 ci naka med ki cek. Kit gin ma yam acel tiyo kwede eni. Ee. Gin bene twomo ki pii. Eya, agulu pa calo eni. Giti eni gitwomo ki pii. Ee, caic matino kiti eni gitwomo ki pii. Yee ki pii. Ee, yee ki pii. Kiti eni yee ki pii. Nongo weng. Ee, yee ki pii. En aye mito neno weng. So agulu madongo anene ko. Agulu eni man stove. Ma eni cam ma nyige macalo nyim in iromo onyone kany. Igwoko maber. Nyo lapena ka in iodo oko gwok ca okene iketo kany nyo tutwalle gine tutwalle myero ki jami ma nyige nyige ma nongo calo tokigi pien kare ca-ni otoki kitedo kwede ento kicamo dok bene kitedo kwede pe ni kitimo aleyone keken kitedo wa lapena kitedo wa ngo nongo eni nongo nyim pe ci kionyo i agulu in dong ijuko ki i agulu ki dong jami mapol ma in Calo gin acama calo boo mutwo-ni, in ka imoyo dong iketo kany, oboko kwer iketo i agulu kiti eni, ikwanyo dong akwanya pien bedo gin mutwo. Ki dong otigo in imoyo bene, bino icamo i kare me oro pien nongo dong pol jami weng otwo iketo ilodingo i agulu kiti eni. Ka dong kare me oro oromo dong ikwanyo akwanya dong ikwanyo akwanya yaka dong icamo ki iye. Jami mapati man nongo man ba. Agulu eni onongo kiyubo ki i Acholi weng? Ee, Acholi onongo kwo en ki agulu egini en aye giyubo kwede. Dok bene i kare eni dong pe twero bino pien yen otumo kiwango ki apoka, yen mutal macalo opok ci elo elo madwong ci ibako i kome mukene icungo iye Yaka wang maber pien apoka yene lyet loyo i kom yen kikomi-ni. En aye oceko gin eni. Ci man oweko dok agulu kobedo pe o i caci eni pien apoka kobedo dong peke. Nanga kuman. Agulu-ni onongo kiyubo ki kabedo acel kede kiyubo i kabedo mapat. Dano mapapat aye ni cweyo. In icito mere ka dong en ocweyo in dong icito iwilo pi bote dong. Ee. Ki dong in ineno ka calo eni, ma en lamat acoyi. Ka kinyobo lacoyi, kany kiroyo iceke, kany iroyo iceke, kany iroyo iceke, kany iroyo iceke. Ento eni pa rwedi en. Man me mato lukutu. In dako ma kwiri ma in dako pa Rwot myero inyob lukutu iket i gin ma kiten. Yaka dong Rwot iketo bedo i otte. Ca ma dong gin in icito itiyo dong en mato. Eh, ki dong eni kit ma in ipenyo ni mino jok gikwero nining-ni, eni man me kwero Rwot. Agule bedo ladoge aryo. Mito nongo inywalo litino aryo, en aye kikwerogi kede en ka gin ki agulu ma kite en acwele yam tiyo kede en pien ni kare ca acwele ni ba dino obino abina onongo en acwele tye ka tic ki jami gi ni ci onongo gwoko gi mito jami me tekwaro ma kobedo mene ka jo ma gin pud kwero litino nongo tye kede myero obed boti pien ka nino oromo inywalo ki latin kwero nino pa litino. Ee, in di ionyo kongo kal, en i gin eni, en i gikwero ki latin, pe ka bi kongo kal matino. Ka ja nino oromo nongo nino ma birthday. Birthday di. Ee, en aye dong gikwero. En aye kikwero kede do. Ma nyuto ikwer ni pe gik. Ee, pe gik. Ka nino ki latin oromo myero kikwer. Pien ki latin oromo myero kikwer kite wan me okwero mega ni ma mega bene tye i ceng bar ja. En abine. En abine en adiki meka ni do. Eh. Wan obino iye. Nino nino pyeraryo. Aguli ki yubo no ki lobo ngo i kome? Lobo ne tye ibedo i dog kulu. Lobo ne dok pe bedo calo lobo en awaka bedo kede ni. Nongo obedo ma nwang dok tar bene. En kicito ki tongo. En aye kinyongo, kitongo, kinyoto woko ma idino woko maber, itimo goto weng idino ki iye yat dong icako nywako. Meno ryeko ma obino gire i wi Acholi me yenyo kit yo me kwo. Labongo en onongo gin kwo ka Acholi pe yo. Gin ma myero omatte pii bene pe. Gin ma myero otim ngo pe. Ci ryeko obino i wi ngat acel ci ocako ci otimo gire gin ci onya odoko jami. Ma an mene won ota kikome waci en mene etingo pii ki agulu. Ci ineko agulle opoto woko pien wun co ngutwu pe ber. Eya. This is Otigo.